Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan abong adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Mabutengak amalakayan abaro. Buano papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Bong dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kaano ka di asungbatan na, kading prese? Nabayagan nga agar-aramakan ka. Ngamdinak matlangan sungbatan. No saan ka ang makauray? Nawaya ka mat nga agaram iti sabali, Manong Bong. Diyak pa'y ngamin makadesisyon nita. Isa pasensya ka lakuman. Ay, isan Agurayak. Uray manu atawan, ading ko. Saan ka apilpilitan nga aguray, Manong Bong? Nawaya ka amang birok iti sabali nga armam. Saan kunak lang aroden, ading? Sikat ikayat ko. Isu nga agurayak, uray manu atawan. Basta dalakid di mauray ko Diyak maikari nga adda mauray mo kanyak, Manong. Iso ano mabalhin, mangkita kan iti sabali nga armam. Mangbirok kakit din iti sabali nga armam. Ay, saan nanang? Nepresi ti kayat ko. Una, ngem makatawanan nga armam, ngem aging gaita, di nakapaymot sinungbatan. Basta agurayak latta, nanang. Barang sumbatan naktumutlaeng. Ay na anak ko, no kayat na ka, nabayag kuman asinungbatan na ka? Di da kumamat upayin akasta, nanang. Ay ayatak unay ni presi. Kat isuti kayat ko nga agbalin nga asawa. Makaambo ka, no saan mo akayat di mabagbagaan? Kumusta ngay ka anakan? Napasungbat mo ka din, Jar Armag? Saan pa'y nga ron, Angkal? Ay kat agawa amarok. Iti kasta. Saan ka maipada kanyak nga aging gaita kat awan pa'y asawak? Adayo ang maipada kada kayo, Angkal. Isu nga raod nga agawa apasumbatan Jar Armag. Iti kasta makaasawa kan. 35 pa'y lang titawan ko, Angkal. Nawaya pa'y. Adayo pa'y iti panagbaak. Kasta mo ti aday ti panunot ko, hindi 35 ti taon ka. Aging kang agbalawak at 50 gaya man. Ita 55 kaon kat. Sana ko na nakaasawa. Ay na, Uncle. Relax kayo laing. Sa anak ang mabaakan. Oh, makitam. No pinatinak ko mga agbiro ka iti sabali nga armam, di saan ka kumaan nagururay iti awan. Awanan ba inday di aprese, nanang? Nasakit tinakam ko kuana. Ay na, anya ngay ti maaramida manak ko. Uray agsakit tinakam mo kuana, awanan maaramidam. Siyak adanda ni agdwa tawanan nga agar-aram kan kuana. Saan na sinungbatan? Idi ada nagaram kan kuana, iti manula ang abulan. Sinungbatan na adagos? Kayat na asawan, asaan na kaakayat, anak ko. Amangan numabain laeng, amang paay kan ka. Apay nga asabali mat ti sinungbatan. Saan mat asyak? Saan ka di ang naibagak matkan ka? Amang birok ka iti sabali nga armam? Nasakit tinakam ko iti panakapaay ko kan ka, presi. Pasensya kan, Manong Bong. Ngam awan ngamin mariknak a panagayat kan ka. Ay ayatan ka unaya din ko. Aramidak ti amin, tapno maayat nak. No ikan naklakid di iti gundaway ko, amang ipakita iti panagayat ko kan ka. Pasensya kan, Manong Bong. Ngam sinong bata ko ni Chris. Kas nakunakon, awan mariknak a panagayat kan ka. Nay, apayan Bong. Agin inom ka matan. Gaputan nasakit tinakam ko iti panakapaay ko, nanang. Kasta talaga ti bihagan ako. Saan ka kumaamapukawan itinamnama?
Mangbiro ka manen iti sabali nga armam. Sino ay nga ti armak, nanang? Ay, kajay kurso nadam Barang makakita ak, tumanan iti babae ang makursonada ak, nanang. Mala, isardeng mo nga rudon ti aginom. Awan na saya at nga itdenday ta iti salunat mo. Ay, nagbayag matan amak no dayto at tricycle. Itay pa nga agur-uray iti pasaheros. Hindi matlamapon nun. Ay, ne. Adda sumungad na balasang. Barang dito iti pagluganan na. Tapno agandar matan ti tricycle. Makaawid ak matan. Ay, sapay nagpulot ti panawon ita. At ito'y timpagatang yung agas yaw, nanang. Agyaman na, kanak ko. Ay, amoyaw, nanang. Adda nakaluganak abalasang. Taga dito'y baryo tayo. Itaklang nakita day jay abalasang. Ay, nakiamam mo ka kuman Talaga nakiamamuak nanang. Dinamag ko pa no sa dino ti balayda. Kan dinamag ko no mabalin ti agpasihar. Kahit anya ti kunanang ay. Mabalin ka na, nanang. Awan pa'y mat ka no boyfriend na. Anya nga'y tinagan na. Wendy, nanang. Ay lalaingam ti agarama anak ko. Bareng ison ti mangsungbat ken ka. Sapay lakuma, nanang. Nakasukat kamot baraw. Sa dinaw ti papanam. Adda mananam amok abalasang angkel. Mapanak agaram. Ay, maragsakan paraken ka kaanakan. Kasta, saan ka maawanan itinamnama? Agaram kalatang agaram. Addan tulata mangayat ken ka. Sapay lakuma, angkel. Tani Wendy, tinaituding apara kanya. Idawdawat ko barok nga ison ti paraken ka. Numapasungbat mo lakit di na dya Wendy. Siya kaun ti makamu iti baboy ama parte into nagkasarkayaw. Agbaysaw, angkel? Wen barok. Iso nga agawaam apasungbataan na dya Wendy. Talaga pinaypaysum tim may nagpasyar Manong Bong. Saan ka de? Nga isut imbagakan ka. Kunak ngamin nukun ko namlaang Manong. Ado ngamin ang tinangibaga nga umay daagpasyar dito'y balay. Saan damat nga imay? Saan da siguro ang napudno, abing ko? Ngam siya, napudno akan ka. Agpayso, Manong? Wen, ading. Nusungbatan naklakit de, ikasar ka dagos. Addan nakasagana ababoy ang maparte. Nagdaras kamutan, Manong. Aguray kamut pagpanpanunutak paymat. Sige, ading ko. Makaurayak paymat kit de. Nawaya ka, ngagpanuno. Manon abulan nga ararmam ni Wendy. Ngam di na kansamanan kayat. Adday ta kayo man ako na akong nanang. Unaan nyo manin. Aguray kayo lang ka de. Ay na anak ko, ang mga no agur-uray ka manan iti awan. Nasaya at matipan na kilangan na kanyak. Madlaw ko, akas lakayat na. Ngam apay ngay nga road, adi na kapay lasungbatan. Ang mga no agpakpakipot pay lang day dyan, nanang. Numarik nam nga awan mauray mo. Mangbiro kan iti sabali nga armem. Agsaysayang kalaeng iti oras. Kumusta nga ay kaanakan? Narakulan niya baboy. Mabali na maparte. Hindi mo kadi pa napasumpat niya kunam nga armam? Ay, saan pa'y nga rod, angkal? Matuo kanak matan amang uray iti panang sungbat na kanyak. Anya nga tanuri kalwam. Ha? Mayat nga taday tang aramidak, angkal? Padasam ang mga numaay ayo amang sumpat ken ka no regalwam. Anya nga iti regalo, angkal? Padasam regalwan iti kwintas. No awaten na. Kaawatan na kayat na kamay. Ay, isuman nga agpayso ti aramidak, angkal. Nagpintas matanday ti akwentas. Para kan kadayta, Wendy. Tanda dayta, tinapuno a panagayat ko kan ka. No kasta, isagot mo kanyak daytoy? Wen, mabit lang
Taisuot ko kun ka. Aday ta. Ay na, bagay mo launay. Agyaman nak launay, ha? Kahit kaano nak nga asong bata, nading kau. Basit la pa nagurayan, manong. Sanak pa'y ngamin na makadesisyon. Addaak lang dito'y amang ururay kan ka, ading kau. Nay, anya da ito'y nakakarga iti karton dito'y lamisaan, anak ko. Baybayan nyo dayta, nanang. Special abibing ka dayta. An-anwam? Irigalo ka ni Wendy. Tabarang songbatan na kon. Ay na anak ko, no kayat na ka. Songbatan na ka nga uray awan irigalom. Barang maayayo, nanang. Kat songbatan na kon. Diyo ka di kayat ang makamanugang kayawn. Kasano, no agsaysayang kalaeng iti kwarta. Kasano, no di nakasungbatan. Mabain matngatan amang paay kanyak, nanang. Tau-awatan namot dagiti ititid ko. Saan ka nakasigurado, anak ko? Ay, dandan ni Jack Tupay makaraman iti special abibing ka. Ngamsi ka, irigregalom laang. Saan abali, nanang? Taaddan tumanugang yu. Parakan ka, Wendy. Ha? Anya da ito, eh? Special abibing ka da ito, eh. Ay, di na ka di pa unagahin. Ne. Addan samot sa bali abisitam. Ay, iso ni Lander. Kayan ayat ko. Iso ti sinong batak. Pasensya kan amanong bong. Ngam ni Lander ti ay ayatak. Anya? Namnamaak man lang na siyak ti sungbatam. Gapot awatam amin nga irigrigalok. Ngam saan mat gaya. Iyag mo day ta kwintas. Alagmat lang kan ka. Inikat mo matan iti tangad ko tintad mo kwentas. Gapot adan sinong bata masabali. Kan iyag mo day tabibing ka. Sige, agawid akon. Pinangnamnaman aklang iti awan. Nay, apay nga insublim day tabibing ka, bong. Kanan yun. Saan mo ka di nga insagot kin ni Wende? Saan ko nga intag? Tada sa bali abisita na. Sino nga iti ko nam abisita na? Addan sinong batan na sa bali, nanang. Ay unay mat amalmalas mo, nanak ko. Sayang lang dagiti inrig-rigalok. Ni Uncle Tomat. Isutin suro na. No apay ngamin adim ngagak iti kabsat yo. Idinto ta saan mat apulos ang nakaaram. Kumusta ngay ka, anakan? Ay, madijay style ti panagaram nga insuro yo, Uncle. Ha? Napayaman day. Adamanan sinong bata na sa bali di ararmag. Ay, talaga siguro. Saan nakaakursunada? Mangisuro kayo mat ngamin iti saan anasaya at, Uncle. Nasayang lang ti kwartak. Adun amakmakan ti inrig-rigalok. Ti awanan ba'y na babae? Awawatan namat. Kunak lagi di ano kayat nakmat. Ay, di kag pabaso lakas taa ka, anakan. Awan mo sa bali nga intensyon ka. Kahit ko lang makaasawa ka, baraw. Nagadua mabalin yung ipatawid. Daytan samot kinabaak yun ti matawid ko. Ay, saan natatawidan ti kinabaak? Ngumialis yung mat kanyak ti kinabaak yun. Kasat mo daytan. Saan kung ay nyalis kan ka dayta kinabaak ka, anakan? Mangrugi ita. Jakon pat yun ti isuruyo. Amang ano karo sa anak ang makaasawa kadagiti isursuruyo. Gumatangak man iti arak yaw, Nana Saling. Awan ni Nana Saling. Siyak ti pinagbantay na dito istor ko. Ha? Sino ka? Siyak ni Dali. Kaanakan na. Madlaw nga adang tidad na. Manong nga tatitawon na. Oh, di ka matagsasaon. Ay, adda ka din asawam.
Balasangak pa, manong. Mano titawon mo? 30. Sika ngay. Ay, 35 ba din? Awan pa'y matasawa? Kasta ka di? Anya jagat gatanga mo, manong? Arak ko ma. Agin inom ka? Apay. Saan mo akayat ti lalaking agin inom? Saan na talaga, manong? Ay, no saan mo akayat? Di sa anak nga roden nga uminom. Ikanaklatan iti soft drinks. Sigurado ka? Wen. Sige. Mabit lang nga rod, tayalaan ka. Kyle, adaak, tasingirak ko madya impromise yu iday. Ano agkasarak, ket kukwayo ti baboy ang maparte. Kalpasan nga inapanak, umay ka agsinger. Alan Uncle. Taadan mayat ang makikasar kanyak. Iti kasta, ket sa anak mo't ngagbaak. Katita, saan ka nga rodan ang mamatay, ang matawid no mayales ti panagbaak? Sanay, Uncle. Gasat at talaga ti panagbaak. Angam siyak, saan ko agasat ti agbaak, Uncle? Malanga raw, tung palagtin karikin ka kaanakan. Maragsakanak, saan ka mutlaang agbaak? Imbaglakit din ta sa nagimura ni uncle ko, kadagiti imbagbagak, Mr. Lonely. Ita, nagkasar kamin kinidali. Gapo ta iti nagaramak, saan nakon a pinarigat. Sinungbatan nak adagos. Agyamanak, tuy pagayam mo, Bong. Bong, ading ko, kaaduan na, ket di da kaya, ti agbaak. May mayat matlaeng no adama ko na ang mga iwan kada tayo, inton madanon ti panagkapsot tayo. Iswada kayo, adandanin mabahakan, ay ket agbalaw kayo na, tanarigat ti agmaymaysa. Buano papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga imong patulod, ti pagama nagpailinged itinagan abong, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon Virgie Paclay. Sound effects Joffer Anas Basit. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.